Le ciel est vaste et infini. Il se reflète dans l'étendue juste en dessous, l'apparent de sa propre couleur. Tout aussi étendu, l'océan est lui aussi capricieux. Deux mondes qui cohabitent, qui se mélangent rarement et surveillés de loin par le soleil. Et elle se trouvait perdue au milieu de tout cela, dans la nacelle de son ballon mauve qui se laissait pour l'instant porter par la faible brise. Accoudée à la plateforme de son appareil, son regard clair surveillait l'horizon désespérément plat. Il y avait des jours qu'elle voyageait et qu'elle n'avait croisé personne. Pas une âme qui vive, pas même un poisson sautant à la surface translucide. Bon, il est vrai qu'elle n'était pas vraiment seule, mais elle s'était disputée avec Jaspe et il était parti se cacher elle ne savait où dans l'habitation. Ce chat était susceptible quand même. Tout ça parce qu'elle n'avait pas voulu le laisser dormir. Mais les règles étaient les règles. Si Soline surveillait le jour, c'était son rôle la nuit, et également lors des moments où elle devait réparer le ballon. S'il tombait dans l'eau, il mettrait 10 fois plus de temps à rentrer, et elle n'avait vraiment pas envie que cela arrive. S'étirant, elle finit par faire demi-tour sur la plateforme, attraper l'échelle et remonter à l'étage supérieur. Elle passa entre les tuyaux de la coursive avec une habileté qui démontrait son habitude, et elle finit par rentrer dans la pièce principale. Soline avait toujours la vision de l'extérieur grâce aux nombreuses fenêtres, ce qui lui permettait de toujours être sur le qui-vive. De toute manière, c'était devenu un réflexe de survie. Si elle ratait la moindre chose, cela pouvait être fatal, à la fois pour le ballon et pour eux. C'était bien pour cela qu'elle commençait vraiment à être en colère contre Jaspe. Cela allait bientôt faire 48 heures qu'elle n'avait pas dormi, et la fatigue se faisait sentir à force de rester concentrée. Elle passa à côté de sa carte aux étoiles, posée sur la table centrale, et monta une nouvelle fois une échelle pour arriver bien plus haut et accéder à la salle des machines. Le bruit sourd des engrenages, des pompes et des pistons remplirent ses oreilles, et elle commença à inspecter le bon fonctionnement du moteur. Avec ses outils, elle rectifia ce qui devait l'être et vérifia les pressions. Cela lui prit plus de temps que d'habitude, devant toujours garder à l'œil la trajectoire de l'appareil. Et Soline finit par redescendre encore plus agacée qu'elle ne l'était. Les nerfs à vif, elle cuisina rapidement les rations du soir. Elle alla manger la sienne sur la plateforme inférieure, dans le silence seulement troublé par les hélices qui tournaient et faisaient avancer le ballon. Elle avait laissé la portion de Jaspe dans la salle principale. Il viendrait la manger comme il l'avait fait jusque-là. Il n'allait pas se laisser mourir de faim. Il n'était pas fou, mais ce n'était pas pour autant qu'il allait se montrer. Une petite musique résonna dans la structure. Ça y est, elle avait dépassé les 2 jours sans dormir. C'était normalement l'heure où Jaspe prenait son tour de garde, mais il n'était pas là, une nouvelle fois. Alors, Soline se leva et enclencha le microphone. Sa voix résonna dans tout l'appareil. Elle expliqua, froidement, qu'elle allait se coucher et qu'il avait intérêt à faire sa part du boulot. Que s'il tombait, il n'aurait qu'à s'en prendre à lui-même s'il se retrouvait à l'eau. Et c'est furieusement qu'elle termina en le traitant d'inconscient et d'égoïste, avant de couper la communication et de rejoindre la chambre. Elle obstrua toutes les fenêtres et les portes avec les rideaux et finit par se coucher dans le hamac. Elle aussi, elle pouvait être têtue, et elle ne se laisserait pas faire. Il devait prendre conscience de ses actes et les assumer jusqu'au bout. Il était jeune, et c'était son premier voyage aussi long, mais cela ne justifiait pas tout. Contrairement à ce qu'elle pensait, malgré son irritation, Soline s'endormit en quelques minutes. Mais son sommeil n'était pas des plus tranquilles. Elle se voyait voler dans le ciel bleu de sa propre volonté,
sans son ballon et sans Jaspe à ses côtés. Elle avait été seule, traversant les nuages et faisant des virages et des loopings. Rapidement toutefois, elle avait été rattrapée par des poissons argentés qui s'étaient mis à la suivre. Le soleil se reflétait sur leurs écailles renvoyant des éclats multicolores alors qu'ils continuaient leur voyage. Ils arrivèrent bientôt vers les terres immergées. Celles-ci, qui avaient disparu sous les flots bien d'un millénaire avant sa naissance. Elle passait à travers les constructions d'un autre temps, dont elle n'avait vu des représentations que sur des images immatérielles dans les banques de données des musées. C'est alors qu'elle se rendit compte qu'elle n'était pas dans le ciel, mais dans la mer. La nuance de bleu changeait radicalement, les poissons disparaissaient, et elle se retrouvait seule, perdue au milieu des ombres d'un ancien temps qui commençait à l'angoisser, alors qu'elle manquait d'air. Les bulles sortaient par milliers d'entre ses lèvres, et ses pieds étaient ancrés à cette terre devenue maintenant trop rare. Soline se réveilla violemment au moment où elle sentit son souffle se couper. Désorientée, elle reprit une respiration salvatrice tout en tenant son ventre douloureux. Un ronron près d'elle attira son attention. Jaspe la fixait, assis sur l'étagère juste à côté, sa queue fouettant l'air épisodiquement. Il lui avait sauté sur le ventre pour la réveiller. Elle allait se mettre à crier, les larmes aux yeux, quand il l'interrompit. « Il y a quelque chose dehors. » C'est ce qu'il lui dit avant de se détourner et de sortir en disparaissant derrière le rideau. Encore perturbée par son rêve, elle sortit immédiatement à sa suite, faisant l'impasse sur son réveil chaotique, bien trop préoccupée par ce qui se passait à l'extérieur. Elle ne remarqua même pas que le soleil était déjà bien haut dans le ciel, et elle crut halluciner quand elle vit ce qu'il y avait à l'horizon. Ce n'était pas une des mégalopoles flottantes, ils étaient encore à plusieurs semaines de voyage de la prochaine, mais bel et bien un amas de terre qui sortait des flots. Ils s'en rapprochaient doucement, mais sûrement. Elle monta rapidement au poste de pilotage et modifia leur cap et leur altitude. Jaspe était près d'elle et lui donnait les indications complémentaires. Ils étaient sur la même longueur d'onde, leur querelle rapidement oubliée maintenant que l'un de leurs objectifs était là. Ils arrivèrent bientôt à proximité de cette montagne de terre qui était bien large et bien haute. Elle lâcha l'ancre qui alla se planter dans la terre. Soline s'équipa ensuite et Jaspe grimpa sur son épaule avant de descendre au sol. Il était temps de partir explorer cet endroit afin de le cartographier. C'était leur boulot, ce pourquoi ils partaient en voyage de longs mois, juste pour essayer de répertorier ces petits îlots si rares qui parfois disparaissaient aussi vite qu'ils étaient apparus. La marche fut longue le long de la pente, mais elle se rapprochait du sommet. Chaque pas s'enfonçait dans la terre noire, chose dont elle n'avait pas l'habitude et qui rendait l'ascension encore plus épuisante. Elle s'arrêtait parfois lorsque Jaspe l'appelait pour lui montrer une trouvaille qu'elle mettait ou non dans son sac. Le soleil commençait doucement à décliner derrière et à aller se coucher dans la mer. Elle devrait bientôt sortir sa carte pour noter sa position par rapport aux étoiles. C'est à bout de souffle qu'elle arriva au sommet où Jaspe avait disparu quelques minutes plus tôt sans un mot. Soline s'arrêta alors et ses yeux s'écarquillèrent. Elle se trouvait sur le bord d'une cuve où s'étendait un immense champ de lavande se balançant doucement sous la brise qui s'y engouffrait. C'étaient des vraies fleurs qui avaient poussé naturellement, pas des artificielles comme on pouvait en trouver en mégalopole. Cela relevait du miracle, et c'était pour ce genre de spectacle qu'elle faisait son métier, loin de la vie et des siens. Elle resta un moment immobile, observant toujours avec merveille ce lac violet à l'odeur ensorcelante. Elle tourna néanmoins les yeux vers une perturbation au milieu de tout cela. Jaspe était en train de sauter parmi les fleurs et sur les fleurs, complètement fasciné. Elle entendait les exclamations de sa voix enthousiaste lorsqu'il commença à revenir vers elle, toujours en sautillant. Soline amorça alors un pas pour descendre à sa rencontre.
Son rire se mit également à résonner avant d'être emporté au loin, tandis qu'ils étaient seuls au milieu de ce monde.